og Andra Rúnar sem bara að sleppa hér í gegn, Andri! Klárar þetta frábæli Andri Rúnar Bjarnason að koma vestra yfir! Lyftir honum hér, hátt inn á teginn. Markus nær honum. Settir hann tilbaka á Fred sem að setja á teginn. Hvað hendur þetta? Í marki, Alex Frey! Jafnar hér leikinn! Fótabolti hérna og Benedikt sem fljótari heldur en Adam er komin inn á teginn. Benedikt var að koma vestra hér aftur yfir. Hann er Benedikt gerir þetta lala, fær fram hjá Kenny og kerir hér upp vanginn. Benedikt setur hann hér fastan fyrir markið og Andri Rúnar í skotið og hann setur hann! Þriðja markið og Andra Rúnar í Bjarnasinni. Kenny. Markið, litla markið og Kenny toppar þér. Slík sending. Byggisteinn fyrir bara hennar sjálfur, komin eða bara allar að fara alla leið eða hvað. Það er laumanum enn, fær hann aftur og Byggisteinn er að koma káir yfir. Aron Sigurðsson, maður ekki að skipta hann yfir á Lúgrei. Strá, Darko, en slök sending og Benjón Ísett er Lúgrei gegn og Lúgrei er að koma káir í tveggja marka forustu hér á þrjum. Alex Steyl Varnar, við erum komið bara hér inn í teginn fyrir á vinstri fótinn, við erum eftir, vítaspinna. Alex Þór Hauksson brýtur hér á Viðar Erni og Kámenn er frá víti. Og það er engin Hallgrímur Mar hér í dag, þá hlýtur Viðar Örn Kjartansson að fara á punktinn. Og hér kemur Viðar Örn. Ömulegt víti og Gísmit sá lasan og greip þetta. Hallgrímur búið með sína skiptingar, beðinu við hvað er. Rannar í smá brasi hérna og vinnur að tafa boltanum aftur hér og Eyþór Aron Möller. Við finna það, káringarnir að þeir eru búin að gefast upp hérna að káamenn. Aron Þórð og þetta er frábælega spilað og Benóni Breki er að skora sitt 16. mark á þessu tíma. Fylkir mátti alls ekki tapa leiknum því með þeim úrslitum hefði Árbæjarliðið fallið í kvöld. Það syrti því álinn þegar HK komst yfir í blálok fyrirhálleiks með sjálfsmarki Birgis Eyþórssonar. Fylkismenn náðu þó að þjappa sér saman og strax á annari mínútu seinnihálleiks náði Þóróttur Víkingsson að jafna í 1-1. Og lengi lifir í gömlum glæðum því Benedikt Darius Garðarsson kom Fylki svo yfir með marki á 58. mínútu, 2-1. Þegar uppbótar tími leiksins var við það að líða, náði Brynjar Snær Pálsson að jafna fyrir HK í 2-2 og tryggja HK jafntefli. Þessi úrslit þýða að Fylkismenn eru fallnir úr bestu deildinni, en HK á enn vonum að halda sínu sæti. Þetta og við spilum á frá kertinni og hann verður skotið og setur markið strax eftir 45 sekúndur. Kjartan Kári Halldórsson setur hann hér fyrir í fyrsta á frábær skalli frá Ísak Jóla, kemur þessu frá, en
Og Stína sem hér að spila sig gegn á setuna og Viktor Jónsson búinn að jafna með sitt 17. mark. Steinar sem að setja hann teginn, endar hér fyrir Haugrandra sem að lyftur hann, setja hann fyrir og sér skora hér, Jón Gísli. Það koma Skagamönnum hér yfir í 2-1. Ég er allir slösum bóttið hér fram og ég liggir vel. Og fórstu bóttið hér fram og hér er Jónis Vallað, sleppa bara í gegna hvað. Kyrir hann á teginn fyrir skoti og setur hann í netið. Jónis Vall. Þetta er allt og auðvelt fyrir Skagamenn. Fastan fram hér, Hinrik að sleppa í gegn, allar hann að setja fjóra marki, gerir það, Hinrik Haraldsson, frábæra gert hjá honum. Ná fyrir yfir á hægri fótinn, Óskar Kimmi, fyrirgjöfn á fjarsvæðið, áttinn er að blaka þessu en þó ekki langt, Helgi Guðjónsson í bartunni hann. Robert Frosti síðan með sendinguna hérna, í áttinn að Emil Allarssyni, Emil Kimmi skotið. Af löngu færi yfir Danaðistir í letinu, ótrúlegt skot hjá Emil Atlasinni, nánast frá miðju og hann er að koma að stjörnunni í 1-0 á 75. mínútu. Kæra áhorfendur, takk ég eftir þessu. Þetta er mögnuð spinna hjá Emil Atlasinni og Sigurðar Pálma hérna nánast frá miðju. Nú eftir þessu og heldur við bara jafnleikur mörkinni, hérna er Viktor Ólafur með stendinguna en Örvan Logi hérna næra pótunum í burtu, Viktor Örlugur kominn á teginn, Viktor Örlugur við skoti og skorar! Frábælega gert hjá fyrirlega Víkings sem að gerði þetta. Bara sendið guðinn á Daði Berg leggur hann á Daniel Dejan Djúrilsen, Daniel Lagsdal. Gamli nafni hans gerir velja að hirða þennan bolta. Jón Hrafn að reyna að finna Emil Atlarsson, þetta gera stjórnuminn ágætlega. Nú komur sérna upp völlinn, fastur bolti út á Óla Val og sjáum Hilmar Árna í hlaupinu. Óli Valur, þetta er að leggja hann á Hilmar Árna, Hilmar Árna í færi, Hilmar Árna er að koma stjórnum í tvei! Á 89. mínútu, frábær skyndisókn hjá stjörnunni. Nikolaj Hansen með skallan, Guðmundur Kristjánsson skallar til burtu. Nikolaj Hansen reynir að koma honum inn á Davíð Atlason, Davíð í fyrirgjafstöðu, Davíð með sendingun inn á teginn. En það kemur Óskar Örn Hauksson á vinstri með skoti, þetta verður varnarfæri. Þessi leikur í netur er jafn á 97. mínútu. Óskar Örn Hauksson, ég sá ekki af. Markatala Vals er töluvert sterkari en markatala stjörnunar en Breiðablik á, herðu, hér sjáum við frábær sprettur Tryggvi, hann stappar af, frábær ekkert, já, Tryggva Hrafni Haraldssyni, hann var svo búið. Aron reynir síðan sendinguna hérna, gengur ekki, boltinn fyrir Höskuld. Nú er Kristinn Jónsson að koma hérna og þá er það Davíð Ingvarsson, Davíð rosalega örfættur, hann skorar, hann næri að tróða boltan. Nei, sko, hann tjósnaði boltanum hálfpartinni, sko. Nú kemur boltin hérna í átta teiknum, hér er Patrik. Patrik er góður í þessari stöðu. Patrik Pedersen! Ó, hittir ekki boltan! Ó, Patrik Pedersen var búin að koma sér hérna í góða stöðu. Sókninn heldur eins og er áfram hjá Valsmönnum. Tryggvi ekki rangstæði, lyftir hann að vinna markið! Ó, Patrik Pedersen! 16. markið! Á Kristinn Steindórsson, Kristinn lyftir hann myndin á teginn! Wow! Þvílíkur skalli hann hjá Ísaki en Fredrik með höndabolta. Við erum fyrir þvílíkt sko varsla hjá Fredrik, hann er búin að taka tvær rosalega vörslur þetta núna. Það verður ekkert sagt annað með blikana, þeir eru alveg að skapa færi og sækja og... Új, og hér er Davíð með skoti! Þvílík mark! Davíð Ingvarsson! Ég veit ekki, þetta er líka bara búin að vera með betri frammistöðu sem hann hefur sýnt okkur.